Inche omanyete tinamaete monto onde bwensi gusii. Inche ase nachoretwe koba omokansora Nairobi, ngacha ngachorwa koba omojumbe emiaka ikomi. Ekero nacha iga iga, abagaka bake iga iga bakambwatisia, ning'inyorete. Abagaka korwa Bogetutu, naende omogaka Nyang'au noo arenge, isiko riane, ekero nkobatebia ng'aki onyonka tiga totare nere. Abanto mbabanyete korwana isiko riane, bagakana, bagateba mbatagete amang'ana ayio, nkaboria nkabeberia ng'aki yaya, oyo noo are etimu yane. Ngacha koebereria aba abagaka mbaroo mpaka omogaka Gichana, eh, omogaka Gichana korwa Marani, etimu eye yonsi. Lakini finally mogatwakera chikura, naende mogaaka chikura na fujo. Momaete nonya na omogavana orenge korwa iga iga, orenge korwa Kongwae, tantagete. Lakini mwabote ng'a kwa kwasavire eterm yao ya emiaka ikomi, tiga na omwana oyo akore ki? Aisaranse. Ntagete mbakere mbuya mono ase ekura mwang'ete.